lẹ́yìn kíkà ẹsẹ̀ wúrà yìí alọ́nà àdúrà ènìyàn mẹ́ta Jehovah lẹ́yìn kan wọ̀nyí èmi wo sì kíyèsí ilẹ̀ kan sì ṣí sílẹ̀ ní ọ̀run ohun kìíní tí mo gbọ́ bí òun ìpè tí fàmí sọ̀rọ̀ tí ó wí pé òkè wáyìí èmi ti fi ohun tí yóò wù lẹ́yìn ọ̀la wọ̀n lójú kan náà mo sì wà nínú ẹ̀mí sì kíyèsí atẹ́tẹ́ kan ní ọ̀run ẹnìkan sì jókòó lórí ìtẹ́ náà ẹni tó sì jókòó náà dàbí òkúta jaspi àti sáàdì ní wíwò òṣùwárí sì ta yíìtẹ́ náà ká ó dàbí òkúta sọ́rẹ́rù ní wíwò. Ìtẹ́ náà fà á sí ìtẹ́ mẹ́rìnlélógún àti lórí àwọn ìtẹ́ náà mo rí àwọn àgbà mẹ́rìnlélógún jókòó tí a wọ̀ ní aṣọ àlà adéwúrà sì wà ní orí wọn àti láti ibi ìtẹ́ náà ni mọ̀nàmọ́ná àti àrá àti ohùn tí jáde wá fìtílà iná méje sì ń tàn níbẹ̀ níwájú ìtẹ́ náà tí ń ṣe ẹ̀bí méje ti Ọlọ́run àti níwájú ìtẹ́ náà sì ní okùn bíi dígí ó dàbí kírísítálì ní àárín ìtẹ́ náà àti ìtẹ́ náà ká ní ẹ̀dá alààyè mẹ́rin tí ó kún fún ojú níwájú àti lẹ́yìn ẹ̀dá kìíní sì dàbí kìnìún ẹ̀dá kejì sì dàbí ọmọ màálù ẹ̀dá kẹta sì ní ojú bíi ti ènìyàn ẹ̀dá kẹrin sì dàbí idì tí fò àwọn ẹ̀dá alààyè mẹ́rin náà tí olúkúlùkù wọn ní ìyẹ́ mẹ́fà kún fún ojú yíká àti nínú wọn kò sì sinmi ní ọ̀sán àti ní òru wípé mímọ́ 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 Olúwa Ọlọ́run Olódùmarè tí ó ti wà tí ó sì ń bẹ tí ó sì bọ̀ wá. Ìgbà táwọn ẹ̀dá alààyè náà bá sì fi ògo àti ọlá àti ọpẹ́ fún ẹni tó jókòó lórí ìtẹ́ tí ó ń bẹ láàyè láé àti láéláé àwọn àgbà mẹ́rìnlélógún náà a sì wólẹ̀ níwájú ẹni tí ó jókòó lórí ìtẹ́ wọn a sì tẹríba fún ẹni tí ń bẹ láàyè láé àti láéláé wọn a sì fi adéwúrà wọn lélẹ̀ níwájú ìtẹ́ náà wípé Olúwa ìwọ ni ó yẹ láti gba ògo àti ọlá àti agbára torí pé wọ́n ló dáhùn gbogbo àti torí ìfẹ́ inú rẹ ni wọ́n fi wà tí a sì dá wọn. Ẹni àkọ́kọ́ tí yóò ṣáájú àánú àdúrà wọn yóò jẹ́ special senior apostle Káyọ̀dé Ajẹ́nifújà wọn yóò